Hola amigos, yo soy el Michi con 1000 nombres. A mí en esta casa me dicen cómo se les da su regalada gana, pero mi Karen, en su intento 259, por ser una mejor persona, me está construyendo este castillo, que según, para que me estrese menos lo que ella no sabe, es que a mí me vale madre, y le seguiré rascando su sillón. Además, yo soy un macho lomo plateado y no soy una princesa para que me compre estas mamadas. Aunque la mera verdad sí está bien a gusto. Saludos a todos.